1950 Sir Geoffrey Kobe anabwesa ma television a black and white kuno ku Nyasaland. Anthu ankonjikana midzi ndi matauni ndumakaonera makanema mwaulere. 1964 atamba kulamulira kamuzu analesa aliyense kuonera TV. Kungokupeza ndi television nyumba mwako ankakuzenga mulandu wa treason, komanso kachita tsoka ankakupha kapena kukuponyera kudziwera ng'ona. 1994 kutabwera boma la democracy, Malawi anayambanso kuonera mafilimu komanso kunabwera makampani akunja ngati DSTV. Lero 2023 pamene MCP yabweranso mboma, ma television ambiri akutsekedwa kuphatikizanso DSTV. Kodi mipira yakunja komanso mafilimu a Nigeria anthu azionera kutiko? Taona ni Mafizi University akweza mafuta galimoto ku Malawi kuno among 10 highest in Africa. Anthu oposa 4 million akuzidwa ndi njala. Maadimagi anatseka. Chimanga thumba 50 kg 50,000 kwacha. Madzi, simenti, mapasipoti komanso magetsi zonse anakweza mitengo. Koma sitinaone boma likupita ku khoti kukatenga injection yolesa katundu amene ikuti akwere. Mati Choice, a private company, akweza mitengo chifukwa cha devaluation yakwacha. Makina yathamangira ku khoti ndikukatenga injection. Ndiye timafunsa kuti kodi Malawi amadya DSTV? Bwanji osakatenga injection yolesa kwera kwa chimanga, simenti komanso fertilizer? Tikayenda midzi ambiri kumene kuli anthu ovutika ndiochepa okha amene ali ndi ma DSTV, koma pafupifupi aliyense amadya sima, ndipo tikunena pano akuvutika ndi mitengo yokwera ya chimanga. Kabigiri ka 5 liters kaja kafika 5,000 kwacha, ena akulisa 3,800, ena akulisa 4,000. Tikuona ngati MCP ikuyenera kutenga injection yolesa kwera kwa madzi, magetsi, soya pieces, mapasipoti, fertilizer ngakhalenso chimanga, osati DSTV. Pamene DSTV ikuchoka ku Malawi kuno, dziwani kuti tikubweranso mu ulamuliro wa nkhanza. Akuluakulu achinyamata sangakhale m'dziko muno osaonera Premier League, La Liga komanso Champions League. Azimayi sangamasuke manyumbamu without African magic movies. We cannot miss WWE SmackDown just because of that useless injection. Daudi Suleiman ndi Chakwera ayena kuganiza bwino pamenepa. We just wanted peace and not problems. Tikukumbukira mbuyomu Suleiman ankagwira ntchito ku NBS Bank ngati Chief Information Officer. Banki inaluza kwambiri mu nthawi imeneyi ngakhale ma ATM samagwira bwino ntchito. Later on, NBS inamuchosa ntchito chifukwa cha lack of performance. Pamene anamusankha ngati director wa makra, zambiri zachilendo zachitika. Anatseka Rainbow TV, anatseka mawayilesi ambirimbiri, panopa akufunanso kutseka mibawa TV, komanso DSTV ikuchoka ku Malawi under his leadership as makra boss. Malawi is going back to one-party state pamene ma television analoletsedwa. Inu anthu ankaphedwa midzimu chifukwa chopezeka ndi chikutiro cha Lambo First Blood komanso Bruce Lee. Mu nthawi ya ulamuliro wa chipani chimodzi kungokupeza ndi chikutiro cha Chuck Norris kapena Bolo Yang amene akuti ukufuna kukira boma, amakugwira kukusenzesa mwana wamasiye komanso kachita tsoka amakuponyera kudziwera ng'ona. Lero akutseka mawayilesi, akutseka ma television, akuthamangisa DSTV, kodi akufuna ifeyo Premier League, WWE SmackDown, Nigeria Nollywood movies, makatuni anazikaonera kuti. Chipani cha MCP chikuyenera kusintha. Anthu anachivotera mu 2020 chifukwa amaona ngati chinasintha, koma zikuoneka kuti sanasinthe yayi. Akuyenera kusiya kunamiza anthu m'dziko muno ndikuyamba kunena realities. Dzulo
tamona president anapita kuona chitukuko cha kamuzu damwani, koma zolankhula zawo zimangoonetsatu kuti sakudziwa history yathu. 1963 governor wa Nyasaland Sir Green Jones anayamba chitukuko cha Malingunde damu ku Lilongwe. Kamuzu atayamba kulamulira anasintha dzina la damu limeneli ndi kukhala kamuzu damwani. Zonsezi inali njira imodzi yofuna kupusitsa Malawi kuti azinena kuti damu limeneli anapanga ndi kamuzu osati Sir Green Jones. Geoffrey Kobe atamanga stadium ku Blantyre, atsamunda analipasa dzina kukhala Langley Stadium. Kamuzu atabwera anasintha ndi kulitcha Kamuzu Stadium. Kwa zaka zokwana 31 zimene analamulira ankatinamiza kuti MCP ndimene namanga Kamuzu damwani komanso Chichiri Stadium. Tikukumbukira 2018 Peter Muthalika, Malemu Gudo Gondwe pamodzi ndi Boma lawo anapeza ndalama ku European Investment Bank kuti achite rehabilitate damu limeneli. Kampani ya Motor Angel yakhala kugwira ntchito imeneyi since then. Lero Dr. Chakwera akubwera ndi kuyamba kunamiza anthu kuti ndi chitukuko chake. Awatu ndi mabodza ofuna kupusitsa mbuli zosadziwa a. Chitukuko cha Sir Green Jones sichingasinthe nkusanduka cha kamuzu. Vision ya Geoffrey Kobe singasanduka ya MCP. 1962 pamene Kanyamajume anali Minister of Education pasi pa Green Jones anabwesa skulu zoyendera za sekondale zimene zinkatchedwa kuti MCDE. Kamuzu atayamba kulamulira anayamba kunamiza anthu kunena kuti ma MCDE chinali chitukuko chake. Kanyamajume anathamangisidwa mdziko muno, anathawira ku Tanzania pamene amasakidwa kuti amuphe. Ngakhale Kanyamajume anathamangisidwa mdziko muno, zoona zake pa nkhani imeneyi ndi zoona kuti ma MCDE ambiri amene ali mdziko muno amene anamanga ndi Sir Green Jones pamodzi ndi Kanyamajume. Kamuzu chimene ankachita ndi kulipirisa ma school fees m'masukulu a mission. Kuti amange skulu za boma zinamukanika. Inu mwana akapita ku Mtende Secondary School, skulu ya Katolika, Box 2 kapena ku Robert Break, skulu ya mission, Kamuzu ankalipiritsa ngati skulu ndi ya boma. Ndiye ankauza anthu kuti azinena kuti zonse zimene zili mdziko muno ndi za Kamuzu banda, koma sanamange chilichonse. Ma MCDE amene anabweretsa ndi Kanyamajume pamodzi ndi Sir Green Jones, koma patsogolo pake ankatinamiza kuti chimene chili chitukuko cha Kamuzu. Akakhala ma CDSS ambiri amene timaona lero amene anamanga ndi Bakiri Muluzi pamodzi ndi zake chakufa Chihana. Inu in a period of 10 years ma CDSS anali posepose ku Malawi, koma mu zaka 31 za chipani chimodzi anthu ankayenda mtunda wa 15 to 20 kilometers kuti apeze skulu. 1964 Malawi inali ndi chiwerengero chochepa 3.5 million. 1980 6 million. Azungu ankatipasa ndalama zambirimbiri, koma still people are very poor, and Malawi was ranked one of the poorest nation in the world. Chimene ankadziwa nthawi imeneyo kuba, kupha, komanso nkhanza. Ngakhale lero tikuona MCP ikuchola mashopu ndi kumaba ndalama za refugees. 250 million inabedwa kusalima. Umboni wa CCTV unapezeka. Nkhani itapita ku khoti, mnyamata mmodzi wa MCP Mr. Bowlen Lafion wavomera kuti anabadi 42 million osati 250 million. Ndiye timafunsa kuti pa CCTV paja pakuoneka anthu oposa 6 amene alowa mushopu muja ndi kumatapa ndalama, apolisi komanso anyamata MCP. Koma ku khoti kwapita munthu mmodzi Bowlen Lafion. Kodi anyamata nawo akwabisira chani?